Bore da, gwyl gwydyr. Bore dy Sadwrn. Ydych chi'n gweld beth yn siapio yma. Mae'r prif lwyfan bron iawn yn barod. Ac yn edrych yn arbennig o dda, gael ei ddeud. Mae'r arddangosfa gelf yn dod yn ei blaen Rodri Owens efo cw o gwead. Brysur yn paratoi honno. Wedyn os newn ni sbinio rownd, ma'n ni'n gweld llwyfan nyth wrth i'n cael ei adeiladu. Smai Gwyn? Ti'n iawn? Sut mae'n mynd? O, sblendigedig. Ie? Pwy sy'n digwydd fan hyn gen ti? O, dyn ni gosod llwyfan nyth, sli. Ie? Pwy sy'n ti chwarae yma? Rhoi'n wal ni fyny. Alun Gaffi bach ni, de. Ie. Mr Hyw, de. Scamp yna. Dyfrig Topper a Violas. Violas? Da. So be ma... Dwi wedi gweld rhy spikes ar ei lle yma. Di o'n yw beth o chi? Mae o mynd i droelli ambell i ddisgen o dunes. Da. Neis. O'n i chwilio am gaff, dwi'n meddwl. O, mae o'n grŵp. Ideal. Wel ni. The Spikes, DJ Fuzzy Fell, Alun Gaffi. Cael sgwrs am faterion y dydd. Ti'n iawn Rhys? Clywed bod chdi'n troelli heddiw ar llwyfan nyth? Ynddo. Ia? Pa fath o tiwn sy'n gen ti ni heddiw? Stwff di neb di clywed amdan gobeithio. Gwych. So, ond stwff yma sy'n gweithio da efo hael a cwrw. Briliant. Bydd o'n addysg i bawb sy'n dod i ni i'r gwyl gwydyr heddiw felly gobeithio bydd. Nawn ni edrych mlaen at hynny. Diolch ti Rhys. Draw i weld Alun Gaffi fan hyn. Gaff. Bore da, ti'n iawn? Iawn. Be, dwi dach bach chi sy'n agor llwyfan nyth heddiw ac yn agor yr wyl, di gwir, ia? O ie, mae'n fraint. Ti'n edrych mlaen i hynny? Sori? Ti'n edrych mlaen? Ydw, fawr. Oed, be fe gen ti'n dy set? Fe gen ti gynnu o newid neu be? Amball un, de. Ie? Ie, swn i'n licio gael mwy o drefn, rili, ond... Ie. Fel math yna beth. Jyst gweld sy'n mynd mynd, ie? Ie. Ideal, wel, mae hynny'n gweithio ti tywydd ar y swn fydd hi'n ffantastig, beth bynnag bydd. Dwi'n bod yn edrych ymlaen, dwi'n cael gwybod. Ie. Dwi'n weld, dwi'n tywydd. Gwych. Diolch yn fawr ti met, bob. So.